Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت إليك النشور. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت إليك النشور. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت إليك النشور. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ربنا انفعنا ما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وأحبابنا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Para kekasih Allah yang masih berada di rumah Allah ya. Setelah kita melaksanakan salat fardhu subuh berjamaah yang merupakan hadiah yang besar yang diberikan Allah kepada hamba pilihannya, bukan semua orang dapat salat berjamaah ya, hanya yang dipilih Allah saja yang boleh melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kita masih merujuk tajuk khutbah Jumat, menterbiah diri dengan sifat qanaah. Menterbiah diri dengan sifat qanaah. Qanaah itu kita sudah sebut hari Sabtu ya, hari 6. Orang itu merasa senang dan puas dengan apa yang diberikan Allah kepadanya. Rezeki itu pemberian Allah. Sama juga dengan iman dan ilmu, amal saleh. Ada orang dikasih duit, dikasih ilmu, dikasih amal saleh, itu insan yang terbaik. Ada yang dikasih duit, tidak dikasih ilmu. Duit akan tinggal, rumah tinggal, kereta tinggal, semua tinggal. Ilmu akan bawa insyaAllah. Karena orang berilmu dia akan beramal. Ada yang dua-dua tak ada. Duit tak ada, ilmu tak ada, iman tak ada. Ada yang dikasih ilmu, iman, kehidupan ekonominya disusahkan Allah. Semua ada. Yang jelasnya orang yang bersifat qanaah ini dia akan selalu mengingati Allah dan bersyukur kepada Allah atas rezeki yang diberikan Allah. Alhamdulillah ada rumah walaupun sederhana. Alhamdulillah ada kendaraan walaupun sederhana yang boleh datang ke masjid. Apa kurangnya kereta mewah tapi tak mau parking di masjid? Tadi imam baca surah At-Takasur rakaat kedua. Perhatikan ya. Imam tadi membaca surah At-Takasur rakaat kedua dan sering dibaca. Lihat ayat terakhir halaman 600 ya. Ayat terakhir saja. Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Kamu akan ditanya dan pasti ditanya tentang nikmat yang diberikan Allah. Tentang rumah akan ditanya. Apa kerja dalam rumah itu? Ada Quran dibaca, ada tahajud, ada istighfar di waktu sahur, ada zikir, ada halaqah, ada tazkirah. Akan ditanya nanti. Summa latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Kemudian kamu pasti akan ditanya tentang nikmat yang diberikan Allah. Berapa kereta di rumah itu? Akan ditanya nanti. Ada tak parking di rumah Allah
untuk memenuhi panggilan Allah, panggilan azan. Badan sehat, ahli keluarga sehat, kaki sehat, tangan sehat. Kaki dan tangan akan ditanya, mau tak kaki ini melangkah ke masjid? Mau tak tangan ini drive ke masjid? Itu akan ditanya. Tsumma latus'aluna yauma idzin 'anin na'im. Tangan yang sehat ini mau enggak pegang Quran? Akan ditanya. Orang yang qanaah sifatnya, dia selalu berfikir, selalu memaksimumkan rasa kesyukurannya kepada Allah. Dia tidak mau lalai. Surah At-Takasur, surah tentang orang lengah dan lalai. Dalam Quran selalu ada peringatan orang-orang, contohnya dalam surah At-Takasur, lengah dan lalai. Artinya apa? Kamu jangan lalai, jangan lengah, jangan bermegah-megah hidup dalam kemegahan. Kemegahan harta benda, kemegahan pangkat dan jawatan, kemegahan anak pinak. Itu semua tidak ada. Alhaakumut takatsur, kamu lalai karena ingin kemegahan, ingin nama, ingin populariti. Kalau ingin nama, cari nama di sisi Allah, cari nama di rumah Allah, cari nama dengan kitabullah. Oh, rumah ini setiap ahli keluarga baca Quran, ayahnya, emaknya, anak-anak semua baca Quran. Carilah nama seperti itu. Orang ini kalau dia memandu, dia baca Quran, dia baca Fatihah, dia baca suratul Ikhlas, dia baca ayat kursi, dia baca. Orang ini kalau memandu, dia berzikir kepada Allah, tidak lalai. Dia bertasbih, subhanallah, dia bertahmid, alhamdulillah, dia bertakbir, Allahu Akbar, dia bertahlil, la ilaha illallah, dia beristighfar, dia berselawat. Tidak lengah dan lalai. Itulah orang yang qanaah. Qanaah, dia tidak mikirkan uang lagi, karena uang yang banyak akan ditanya, rumah yang besar akan ditanya, kereta yang besar akan ditanya, kereta mahal akan ditanya. Semuanya akan ditanya. Maka manfaatkanlah fasiliti yang diberikan Allah untuk berbuat taat kepada Allah, supaya nanti bila dijawab, jawabannya menyenangkan hati tuannya yang punya. Ada kereta dibawa ke masjid? Ada. Berapa waktu? 5 waktu. Ramadan juga. Lepas Ramadan, Syawal juga. Subhanallah. Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Ayat 8 ini ya. Kalau ini diperhatikan, ayatnya pendek, setengah baris saja, diperhatikan, difikirkan, insya Allah selamat nanti. Orang yang tidak memikirkan Al-Quran, orang yang tidak mau berinteraksi dengan Al-Quran, orang mengabaikan Al-Quran, tidak ada Quran dalam hidupnya, nanti dari kemudian jadi OKU, orang cacat. Orang cacat. Cacat apa? Kebanyakannya cacat penglihatan. Tengok ya, dalam surah Taha, perhatikan, baca dengan anak istri, halaman 320, ayat 124 di bawah. Orang yang tidak peduli Al-Quran, yang dikira mengabaikan Al-Quran, berpaling dari Al-Quran, tengok di sini apa akibatnya. Boleh dibaca ayat 124. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan danka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Siapa yang berpaling daripada peringatanku, daripada Al-Quran, daripada peringatan Allah Al-Quran, zikrullah, wa inna lahu ma'isyatan danka, dia akan menghadapi kehidupan yang sempit. Sibuk dengan mengurus keluarga, keluarga akan berpisah. Sibuk mengurus harta, harta akan tinggal. Ramai orang yang mengurus, yang akan tinggal, yang akan dibawa tidak diurus. Fa inna lahu ma'isyatan danka, hidupnya sempit.
Betapa sempitnya orang yang mengurus yang akan tinggal dan akan ditanya nanti. Tinggal, tidak akan dibawa dan akan ditanya. Susah tuh. Tidak fokus dia tidak qanaah. Ini di dunia, macam manapun hebatnya kekayaannya, kalau dia tidak kembali kepada Al-Quran, tidak mengambil Al-Quran, hidupnya sempit. Walaupun rumahnya besar, pada hakikatnya dia dalam kesempitan. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, di hari kemudian nanti orang itu cacat penglihatan. Lalu orang itu bertanya nanti di hari kemudian, ya Allah, di dunia dulu saya baik, mata saya sehat, kenapa sekarang saya buta? Nah, tengok di sini. Qala rabbi lima asyartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, dulu di dunia saya sehat, tidak cacat, kenapa sekarang cacat? Nah, tengok jawabannya apa? Tengok jawabannya apa? Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalika al-yauma tunsa. Dulu sudah ada Al-Quran, tidak dibaca, tidak dipegang. Di masjid tak baca Quran, di rumah tak baca Quran, lupa Quran, fanasitaha, kamu melupakan ayat kalamullah. Wa kadzalika al-yauma tunsa, sekarang pun lupa pasang mata, sorrylah. Kau melupakan ayat Allah, sekarang terlupa pasang mata. Summa la tus'alunna yauma idzin anin na'im, ayat tadi ya, kamu akan ditanya tentang nikmat mata, akan ditanya berapa jam pegang tengok Quran. Nikmat tangan akan ditanya berapa jam pegang Quran. Nikmat rumah akan ditanya berapa lama Quran berbunyi di rumah itu satu hari. Nikmat kereta akan ditanya, naik kereta ada baca Quran tak? Orang dulu perjalanan mereka dikira dengan ayat. Dari sini ke sana berapa? Ah, ini satu suratul Muluk saja. Dari sini ke sana berapa? Itu satu surah Yasin, sudah sampai di sana. Dari sini ke sana berapa? Itu satu surah Baqarah. Dari sini ke sana satu surah Kahfi. Dari sini ke sana itu 100 qul huwallahu saja, itu sampai di sana. Kalau ndak faham, ndak hafal Yasin, ndak hafal suratul Muluk, ndak hafal suratul Kahf, ya qul huwallahu ahad lah, kira qul huwallahu ahad. Menunggu traffic light. Baca berapa qul huwallahu dapat? Dapat 10. Berarti satu rumah di jannah, satu istana di jannah. Dalam perjalanan kalau dapat qul huwallahu 30, qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahadun Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Boleh dibaca satu nafas ya. Ini uniknya qul huwallahu ahad. Boleh dibaca satu nafas. Qul huwallahu ahadun Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dari masjid ke rumah nak balik rumah, berapa dapat suratul Ikhlas? Oh, saya dapat 100 contohnya. Saya dapat 90. Kalau 90 suratul Ikhlasnya berarti sudah 9 istananya di jannah dan sudah 30 khatam Al-Quran. Summa la tus'aluna yauma idzin anin na'im, kamu akan ditanya tentang nikmat Allah. Waktu driving apa dibuat? Apa yang difikirkan? Kalau orang yang qanaah dia, qanaah ini itu penting ya, tajuk khutbah Jumat ini penting. Nanti balik rumah carilah ceramah di YouTube tentang qanaah supaya paham. Carilah artikel tentang qanaah supaya mengerti. Khutbah Jumat ini buka jalan saja. Cuma perlu kita kembangkan lagi. Coba lihat 10 ceramah di YouTube tentang qanaah. Taulah dia hidup macam mana. Dia qanaah atau tidak. Karena qanaah itu lawannya. Bila kita ingin memahami qanaah, kita kenal tahu lawannya apa. Lawannya orang yang tidak qanaah, yang dipikirkannya makan, minum, kereta, rumah, kendaraan, pakaian, restoran, bank, tamu.
supermarket. Orang qanaah kalau dia masuk Ramadan, dia mengurangkan budgetnya dalam bulan Ramadan. Mungkin 30%, mungkin 40%. Kalau orang yang tak qanaah, bulan Ramadan bulan bermakan sepuas-puasnya. Memang siang dia tak makan, malam dia makan sepuas-puasnya, dia tak qanaah. Dia pikir bulan Ramadan tuh bulan tukar time makan saja. Orang qanaah tidak payah pergi ke gerai Ramadan kalau kecuali terpaksa saja. Dia pikirkannya khatam Qur'annya, suratul ikhlasnya berapa, istighfarnya berapa, salawatnya berapa, zikirnya berapa, macam mana nilai Ramadannya. Ini pentingnya tajuk khutbah Jumat ini ya. Subhanallah. Kemudian mau kongsi satu di sini kata-kata Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Katanya apa? At-taqwa al-khawfu minal jalil wal amalu bil qalil wal qana'atu bil wal amalu bit tanzil. At-taqwa al-khawfu minal jalil wal amalu bit tanzil wal qana'atu bil qalil wal isti'dad li yaumir rahil. Takwa itu ada 4. Komponen takwa ada 4. Pertama, al-khawfu minal jalil, selalu takut kepada Allah. Takut yang merangsang untuk mencintai Allah. Takut yang cinta. Takut yang dihiasi dengan cinta. Yang kedua, melaksanakan ajaran Al-Quran. Tentulah karena belajar. Yang ketiga, al-qanaah. Qanaah dengan kelil, dengan sedikit. Karena semua yang ada pada orang itu akan ditanya nanti. Itu katakan dalam surah Takasur tadi, summa la tus'aluna yawma idzin 'anin na'im, semua akan ditanya. Jadi untuk meringankan pertanyaan cukuplah dengan qalil katanya, dengan keperluan yang sedikit. Tak payah banyak-banyak sangat. Yang ketiga, yang keempat ya. Yang ketiga sudah tadi, yang keempat bersiap-siap untuk menghadapi saat kembali kepada Allah. 4 komponen takwa. 1, takut kepada Allah, al-khawfu minal jalil. Yang kedua, mengamalkan ajaran Quran, wal amalu bit tanzil. Yang ketiga, al-qanaah bil qalil, sifat qanaah dengan harta yang sedikit, rumah yang sederhana, kendaraan yang sederhana. Yang keempat, selalu siap untuk menghadap saat kembali kepada Allah, anytime. Kamu akan dicabut hari ini, silakan, siap dia. Besok tidak masalah, lusa oke. Artinya kalau dia sudah siap, dia tidak perlu risau karena dia sudah mempersiapkan dirinya, sudah mentarbiah keluarganya dan anak istrinya juga. Ya, mudah-mudahan panjang umur. Besok kita lanjutkan lagi. Seminggu ini kita akan bicara tentang qanaah, insyaallah. Kita akan bicara tentang qanaah. Apa kata ulama tentang qanaah? Tadi kita sudah kemukakan kata-kata Ali bin Abi Thalib ya. Ada 4 katanya komponen takwa. 1 diantaranya qanaah. Orang yang bertakwa, orang yang qanaah. Takwa inilah salah satu tujuan kita bersiam berpuasa. Kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, agar kamu menjadi ahli takwa. Takwa itu kata Imam Ali bin Abi Thalib ada 4 komponennya, karena ingat ya. Pertama, selalu takut kepada Allah. Yang kedua, mengamalkan ajaran Al-Quran, at-tanzil. Yang ketiga, qanaah dengan harta yang serba ada. Yang keempat, selalu ingat dan siap untuk kembali kepada Allah bila-bila masa saja. Wal isti'dad li yaumir rahil. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Jangan tergolong pada orang yang lalai yang ditegur dalam surah At-Takasur. Jangan tergolong kepada orang yang terjatuh, terpuruk sedalam-dalamnya dalam surah At-Tin yang dibaca dalam rakaat pertama. Jadi demikianlah panduan ya yang diberikan Allah, yang kita dengar tadi dibaca imam dalam sembahyang. Surah At-Tin dan surah At-Takasur memang hebat kaitannya dengan Al-Qanaah, terutama surah At-Takasur ya. Terutama surah At-Takasur. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna
وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين. احفظنا من كل سوء. اللهم احفظنا من كل مكروه في الحال والمآل. اللهم احفظنا من كل سوء ومن كل مكروه في الحال والمآل. اللهم احفظنا من كل سوء ومن كل مكروه في الحال والمآل يا عزيز يا متعال. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا لطيف يا خبير ألطف بنا فيما جرت به المقادير. يا لطيف يا خبير ألطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم ألطف بنا فيما جرت به المقادير واكتب لنا كل الخير وهيئ لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين وارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات. اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات. اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور واجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرنا حفرة من حفر النيران وادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار. اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار. اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. إني أحبكم في الله وأستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.